Insung Maicham, August tarik 18. A thupi: Pathian lungsiatna. Changtel: Romte bung 12 chang 1. Chutichun suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biak dan ding hem uh ahi ngal a. Pathian lungsiatna hi a phulote kiang ah Pathian in ei piak ahi. Zia lungsiatna changtute chun i phulo uh lungsiatna chu a thawn ah i don ziak un, ei hepitu â ding ah bawl ding i nei uh ahi. Pathian lungsiatna i chan theina ding uh thilpha bawl ding i hi pua a, ei lungsiat ziak ah ei lungsiattu doidan ah um ding ahi zawi. Paul chun Pathian lungsiatna i chan ziak un Pathian kiang ah kithoina hing leh thiangtho, Pathian pom tâk ah kilan dingin ei chial hi. Thuthunglui ah chun kithoina dingin a gan vulteu a mang sek ua, tulai hun ah chun mani ngei kilat a ngai a, Pathian â ding ah i lungthim leh thagau phâk ah i taksau ngei le i lat uh a ngai hi. Pathian gingtute hin i ginnau hi thilbawl ah kilatdawsak a poimaw sek hi. Pathian lungsiatna hi thu mai hilo ah thilbawl tawh i dawnhu ding uh a poimaw hi.